Gua video mɛnɛ ba video mi cɛk cɛk cɛ bi bar lɔŋ. Kä video mɛ wɛ kɛn i̱ kɔn la gaat Nuɛrä. Gaat Nuɛrä diaal tin kɔn ci te wi̱c kɛ tin te wi̱c ti go̱o̱l. Gaat Lɔkä in particular tin kɔn dɔŋ ci te rɛy Lɔkä at this moment. Okay. So ɛn cɛ nɛy ti ŋuan cä kɛ nɛn ruac kɛn ɛlɔŋ kä media riwdiɛn bɛl kɛn. Okay. Bɛl kɛn ɣöö ŋu kuan ko̱r kuan a tuɔk jɛ mɔ ŋa̱c kɛ ca bi lɔŋ kɛ ŋu kɛ ŋu ti ŋuan. So bɛl kɛn nɛy kɔn ti la general kiɛ Lɔk diaal kɔn ti dɔr gɔm ni. So mɛ nɛmɛ dee kul lar yɛ ɣöö raan ji̱n mi ti guam na nan ni ciaŋ. Okay, mi ti guam na nan. Ruacni ku tha̱a̱ŋ gua̱ni la ka ti̱i̱di. Okay. Ci ja go̱ri bi ruacni ti jiäk bi kɛ lat. Nyɔk bä ni ko̱r kɛɛliw ci na rɔ kiɛn bɛl thi̱n baŋ. Okay. Ko̱r kɛɛliw ko̱r mi naan te rɛy Lɔkä ko̱r. Ci ŋa̱t kä kä ci ko̱r mi tɔt kɛ ci ko̱r mi yieen kɔn ci yieen kɔn ni ja̱a̱ŋ bä thi̱n ci community ja̱a̱ŋ. Yieth kɔn kɛ kum mi tekɛ resource ni. Okay. So na mɔ kɛ nhiam bi raan a ŋa̱c. Okay. Wä ko̱r raan tɛ̈r kɛ rɛy Lɔkä ci ko̱r mi tɔt ko̱r mi di̱i̱t. Nyɔk bä ni ko̱r bä kɛɛliw bi raan a ŋa̱c wä mi yiee mi gaŋ ni kɔn raan ni ciaŋ. Ciɛ guarantee ɛ ɣöö always bä win. Okay, ciɛ ma̱a̱th ɛ ɣöö ni ciaŋ bia win ɛn bi ŋa̱c bɔn mɔ kɛɛliw. Ɛ jɛn kual ko̱r mi cɛ ji̱ däk tɛ mi ci däk thi̱n. Cia bɛl ni rɔɔdu. Okay, la wi̱i̱ gui̱ny ni okay mi ciɛ däk ba lo̱ŋ lel di ŋu bä lɛl ɔ ko bä mi ciɛ däk ɛnɛ. Ba rial kɛ di̱i̱di. Okay, so jɛ la raan a guic. So yɛn ɛ diaal kɔn nanan tin te guam nanan raan ala wut kɛɛliw ci lɔcdɛ ca bathɛ. Bɛ ruany ti ca bi dee lat ram mi wut bɛ kɔ lat cɛ gua. Jiɛkɛ. Okay. Jiɛkɛ. Riɛk kɛɛliw mi cɛ bin bi cuŋ ala ji̱n wut. Okay. Bi accept the problem. Problem bi accept. Then bi deal with it. Kɛ ta̱a̱ di deal kɛ jɛ kɛ problem. Ci rɔ bi bar thin. So mëë dan mëë cakɛ joc ja̱a̱ŋ thilɛ ram mi lo̱k jɛ kɔn. We are all happy. Kɛ ŋäc kɔn ti jiäk lät kɛn a kɔn. Ŋäc kɛn ta̱a̱ cieŋ kɛn dhɔran kɛ jɛ. Ŋäc kɔn ta̱a̱ ci kɛn cie man kɔn ci kɛn näk kɛ jɛ. Tëë loc kɔn kɔn diaal thilɛ ram mi lo̱k. Same ti bä mi cikɛ luny jɔk kɛ tɛɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p mi ci luny kɛ jɔk. Ɛ bum nɔnɔ. Ciɛ mi dee kɔn rɔ kɔn bɛl kɛ jɛ. Dee kɔn guic ni okay bi kɔn luäŋ di ni mɛ. Kɛ ko̱r kɛɛliw malɛ ji̱ a juɔc kɛ kä bi raan biɛl ɛ joc. That's how jɛn ta̱a̱ lät kɛ ko̱r wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n nɔmɔ kɛɛliw. But there is one thing mi cä guic kä kɔn kɔn Nuɛrɛ kɔn la kɔn malɛ give up. Wänɛ bɛr mi ci duɔ̱ɔ̱r cɛ tɛm mi ci lät cɛ ci kɔn dhal thi̱n nɛnɛ. Bi kɔn cu give up bi kɔn rɔ kɔn cu bɛl. Ɛn bɛ̈ɛ̈l ɛmɔ yɔɔ bɛ ko̱r bɛ wä yar. Ko̱r ci na rɔ kiɛn ɛ bɛl thi̱n. Ko̱r näk ni na. Nɛy ti kɔn li̱w thi̱n kɛ yiey. Ram mi ci wä ko̱r ram mi ci yiey kɛ cikɛ thup. Kä ram mi cieen ɛmɔ cɛ bɛ̈ɛ̈l cɛ go̱r cɛ go̱r bɛl jɛ ram mi cieen ɛmɔ. Kɔn canɛ rɔ kɔn pal piny. Canɛ rɔ pal piny ŋäc kɔn ɛ ko̱r ci ja̱ŋ ben ci ben kä rɛy Lɔkä bä. Thilɛ ko̱r mi ci kɛn tiam na wuni. Thilɛ mi ci kɛn ni thär na rɛ. Okay. Ɛ mi luni ɣöö to ɛn ben bäkɛ. Ca päl jɛ ca kɛ pal ben ɣöö kä bee. We don't know why kɔn ɛ kɔn te nanan mi ci kɔn dee ruac kɛ jɛ. Along at this moment mi ci kɔn dee bɛl kɛ jɛ. Along at this moment. Kui̱c kɔn ɛ duɔ̱ɔ̱p pal kɛ ben kɛ jɛ. Okay. Kɛ ɣöö thilɛ ko̱r mi ca tɛr mi ci kulɛ tiam lɔw. Thilɛ ko̱r mi ca tɛr mi ci kulɛ däŋ lɔw a ba kulɛ wä cɛ kɔn dee completely. Ŋot a thi̱n ko̱r. Mi ca lɛl mi ci kɛn guic kɛn lɔw ti te ko̱r mɛ ci kɛn bi tɛr. A guic kɛn ɛ bɛ kɛ dhal. Bi kɛn la̱r kɔn. Banɛ ŋa̱c ɣöö cɛ kɛ dhal. Until now kui̱c kɔn WhatsApp kui̱c kɔn what's going on. Mi lun ci ɛn time dɔ̱ŋ dee ruac kɛ kɔn ci ɛn time dee bɛl kɔn ci ɛn time dee kueth kɔn. Ci ɛn tam dɔ̱ŋ dee kɔn jiɛn kɛ jɛ. Ɛ bi kɔn nan thaŋ nath ci ku thuŋ wala ci ku thuŋ kui̱ kumɛ. Mi lun nɔ in the first place you don't know what you are fighting for. Kui̱c mɛ gak kɛ iŋu. Okay. So raan mi nan ni mi ti guam na nan. Wi̱c mi te lɔcdu pic. You don't jump. You don't rush. Ko bi na bil. You don't rush ko bi conclusion ti ci ma kɛn conclusion de make because you make. You don't do that. Because you don't have information. Because you don't know anything. Ɣöö ŋu tuɔɔk wi̱cä ŋu tuɔɔk thi̱n gua̱a̱mɔ. 'Cause kui̱c yiëë. Therefore ci bi rush. Kä ɣöö bi wä kä conclusion ni ti ka̱n ni mɛk. Ci bi rush kä ɣöö bi na kä thuŋ bil. Kä ŋuɔ̱t ɛ kän kä ŋuɔ̱t ɛ kän duɔr ka̱n ni conclude. Ɛ nyɔk min dee lar jɛ ɣöö ko̱r kɛɛliw ko̱r tɛ̈r kɛ Lɔkä mɔni mostly ca ta̱a̱ tɛ̈r kɛ jɛ ca ka̱m dec. Dec ni ci kɛn ko̱r tɛ̈r kɛ ta̱a̱ la tɛ̈r kɔn ko̱r kɔn ɣa̱li. Kɛ Kɛ dec lo̱k kɛ thar. Dec first of all la kɔn ko̱r la kɔn ja assess bɛ ŋa̱c ko̱r wee di̱t ba tɛr di ko̱r ba luäŋ di kɛ ŋu biɛ dhal thin. Dee ca kɛɛr ko nɛ mɛ cɛ thär lɔŋ mëë dan ni kɛ ci nyɔk luny ni guam mɛ nɛnɛ. La pälɛ kɛ wä mi guic jɛ ba sip kɛ jɛ. Bä ta̱a̱ dan bɛ lɔ tɛr ko̱r bɛ lɔ jek. Ko nɔnɔ thilɛ rɔ lɔk mi ca ni tiam. Thilɛ lɔk ti ca ni puɔt. Thilɛ ŋu mi cin tɛdi. But ca päl kɛ bin ca päl bini kɛ wä. Canɛ kɛ lip. Duɔ̱p päl kɛ bin kɛ jɛ mɔni canɛ lip. Banɛ ŋa̱c ji̱ ŋu cäŋ dɔ̱ŋ banɛ guic ji̱ ŋu päl kɛ bin kɛ jɛ mɔ bɛ jɔɔc. Mi ci lɔw nhɔk pi̱c te ɣöö rolan ba ka̱n bi ja̱ŋ ben thi̱n. Te kɛn kui̱c ɣöö ja̱ŋ mi lo̱k kɛ rolan i̱ ŋu. Kɛ bi banɛ ta̱a̱dɛ banɛ ben guic kɔn diaal. Ciɛn gol guic ciɛ da̱a̱ jɛn kɛ ɣöö ja̱ŋ thilɛ ram kui̱c mi ci jiäk lät kɛn wi̱i̱dan. Thilɛ ram kui̱c ci jiäk lät kɛn kɛ ɣöö ni ɛn täämɛ dee kɛn ɛ tääm mi cikɛ ben ɛ tääm. Käp kɛn gaat ɛ tiɛɛni piny. Ti ka̱n tɔ̱ɔ̱cni luäŋ dholi nyiet ti tiɛɛni. Ti ri̱wdiɛn ka̱n caŋ mi te raan kɛɛl kɛ wut käp kɛn kɛ piny. Ti tiɛɛni ti kɛn gua̱a̱ny mɛn cop bɔni. Nä kɛn män. Dhɔm kɛn män. Nä kɛn nɛy ti di̱t. Kä cueth kɛn wec ɛn cia cu nɛn pan kecɛ pan kecɛ pany. Mɔ kɛn ŋa̱r kä cuɔp ni kä piɛr. Wal ku mɔ tɔt. Ɛn cia nɛn. Ɣöö kɛn kɛ nɛy ti bä kɛ destruction. Kɛ nɛy ti bä kɛ ɣöö ba dhɔr Nuäär ba ben yar. Kä ta̱a̱ bi kɔn juc kɛ jɛ. Ci kɔn kɛ bä juc kɛ bɛɛli. Ci kɔn kɛ bä juc kɛ ɣöö kueth kɔn rɔ. Ci kɔn kɛ bä juc kɛ ɣöö gak kɔn kɛ rɔ kɔn. Banɛ kɛ juc kɛ ɣöö ci kɔn rɔ kɔn unite with one spirit. Jɛn ta̱a̱ yian kɛ rɛy lɔkä ni wal. Jɛn ta̱a̱ yian jɛ rɔ lɔkä nɛ gua̱ndɔɔŋni kɔn. Mi tɛkɛ mi ci na gɛy ba ca̱a̱t kɛɛl ni diaal ba ta̱a̱ ba lɛl ba ŋa̱c ɣöö ba lɛl nɛnɛ. Kɛ ɣöö nɔnɔ mi nani ɛ nani ji̱ raan mi nani nani päl rɔɔd piny. Li̱mni. Don't rush. Kuak diaal ti ci kɔŋ jek ti ca jek kä ko̱r diaal ti ya tɛɛr thilɛ mi cik naŋ. You can see jɛn di bap kruadɛ jɛn di bap ram. Kä ci kɔn kuak dan kulɛ jek ka̱n i̱ kuak atɔ. Gua̱a̱r di̱i̱t kɔn thiec kɛ jɛ. Thilɛ ko̱r mi ca tɛɛr. Okay. Thilɛ lɔw di ca ni puɔt thilɛ mi ci kɔn tiam. Päl kɔn jɛ wä kɛ tit. Duɔpɛ dan pal jɛ wä jɛ tit ŋäcɛ ni ri kɔn di thin gua̱mi. We don't know kui̱c kɔn. Kɛ we don't know, we have to be patient. Banɛ rɔ kɔn pal piny. Ci kɔn bi kueth, ci kɔn bi rac, ci kɔn bi bɛl. Okay, ci kɔn bi bɛl. Ala mɛ rɛwdɛ. Kɛn kɔn ɛ kɔn ti nan ti. Kɔn gal lɔk rɔ kɔn ti guam ti nan nan. Ko̱r ɛmɛ ben ci ben kɛ ja̱ŋ. Mɔ kɛ ben wecdan. Ɛ bikɛ ben wecdan bikɛ pua̱r thi̱n. Thil ram ba la̱t ɛ gölä ɣöö ŋu bi kɛn la̱t ɔ. Kɔn ci kɔn ku thuŋ nɛn ci kɛn a jiök kamɛ mi kun kamɛ kɛ parliament cim ni kun. Without guarantee security. Without guarantee security ɣöö ŋa bi na gaŋ ɔ kɛn i̱ diaal kɔn la kuak nath ban naŋ. Mi lo no, they are not just coming kɛ ɣöö bi wi̱c ben käp kärɔ̱kiɛn. Bikɛ na go̱r, bikɛ na guɔ̱ɔ̱r. Ɛn gua̱a̱th. So kä ko̱r mɛ ɛ jɛn ko̱r ɛ dia final. Ko̱r dee kɔn muc kɛ pɛk. Mi luni wä kɔn i̱ diaal kɔn bä ti te nan naan ti te guäth ni nan naan ti la student ti. We can do something. Gua̱r thilɛ gua̱r mi ca ma thilɛ gua̱r mi ca mi di lɛl. Kɛ wä dhɔrun kɛ mi däkɛ. So ɛn mëë dan ca lat kä video rɛ mi ci wä. Kɛ wä cä kɛ request kɛ nɛy diaal kɔn tin te dee wec guami. Kɛ wä mi lɔ rɔɔdɛ pic. Duɔ̱ɔ̱p mi tiam ni yɛ. Tiam ni yɛ. A jɔɔc ɛ tiam ni yɛ pa̱ny. Lar jɛ ni. Bi gat mi ŋäc jɛ wec mɔ wecdä bɛ wä. Kɔn student ni, we can do something. It has been done all over the world. Wi̱i̱ diaal kulu la student la gan duɔr lät. Ba gɔ̱a̱r päl. Mi lo nɔ ma tɛpɛ ko̱l mɔ bä ba nyɔk kɛ mik. Okay. Ko mi ciak bi ni cɛ tɛm ci tiam. Yɛ ni di kɔn te dee wec cɛ yɛ tiam duɔr tiam ni yɛ. Give us call. Cuala ni. Cuala ni. Banɛ wä tɛr kɛl. Kä yɛn ɛ kɔn la ji̱ IO. Kɛ ɣöö movement mɛnɛ ci kɔn tɛr ɛ baŋ tɛr kɔn kɛ jɛ na IO. Mi kɛ yɛn ɛ tekɛ buɔ̱m pic. Kɛ yɛn ɛ tekɛ buɔ̱m ti guic ɛn ɛmɛ go̱r ɛn ɣöö ba hello kɛ kɛɛl ba solve. You guys know what to do. Every son of Nuer ɛ ready kɛ ɣöö bɛ wec bɛ defend. Every son of Nuer ɛ ready kɛ ɣöö bɛ ci man bɛ kɛ defend. Kɛ ɣöö bɛ ro̱l Nuɛrä bɛ defend. And therefore mi kɛ yɛn bä mi kɛ yɛ ready kɛ ɣöö pic wec ba gɛr di. You guys need to do something. You guys need to work harder. Kɔn student, we are ready. Cɔl yɛn i̱ run, cɔl yɛn i̱ muɔlä, we are ready. As long as bini ti kɔn la tin ti la jek ba bini kɛ jek. 'Cause this war is war of survival. A war of war ba bina fight ko bina take dignity. So yɛn ɛ kɔn te nanan lo̱ckun palɛ kɛ piny. Okay, cuarɛ bɛlɛ na a jiɛn ruacdan kɛ ti jiäk lat kɛ kɔn ɔ duɔ wec tɛm ruac kɛ thokdan. Kɛ ja̱ŋ kɔn ci ben dhɔm kɛn gaat, dhɔm kɛn män, kɛn näk kɛn nɛy ti di̱t. Kä cuɛth kɛn gɛ duël ce̱tkɛ mëë ci kɛn lar. Wakä cuath mɛn traditional ŋa̱t ni. Thilɛ kɛ nyin, thilɛ kɛ göök kɛn ja̱ŋ. Thilɛ kɛ göök gua̱a̱r kɛn thi̱n ɔ. Kä ti kɔn mi cuäth kɛn kɛ, you can see ɣöö cikɛ kɔn attack in any way possible. So mi ji̱n gat lɔkä kiɛ gat nuärä mi ŋäc yɛ te wi̱c lɔcdu. This is not the right time mɛ bi ruac i̱ bɛlɛ na. This is not the right time mɛ bi cu give up. I̱ ko̱ ci yɛn i̱ ŋut tok yɛn ko̱rɔ. Everybody was dancing. Everybody was shouting. Mëë juɔc kɔn kɛ wut ɛ ɣöö mi ci problem ci ben, you will accept the problem and deal with it as it is. Cia bar ni rɔɔd thi̱n. Riɛk mi ci jek ci rɔ bar thi̱n la ti rɛydɛ. Ko̱r mɛ mɛ tɛr kɔnɛ. Tɛr ji̱ a i̱ ɣöö dec ni. You can tell. Ni kä ta̱a̱ lat kɛnɛ jɛ ci kɛn go̱r dee ɣal dee kɛ ɣɔ̱ thi̱n. But mi ji̱n guic kɛ ja̱ŋ ɛ tɛ thilɛ ɣal päl kɛnɛ. As long as ji̱n wut ca i̱ päl. Ca ji̱ päl mi cak ji̱n wut mi nuɛɛr gua̱a̱r ca ji̱ päl nak ni ji̱. Kɛ ɣöö nɔnɔ we need ɣöö banɛ ben kɛɛl kɔn diaal. How we gonna solve this? Banɛ ben kɛɛl. Yɛn ɛ kɔn dee wec mi cɛ yɛ däk jiök nɛ yɛ kɔn cɛ nɛ yɛ wä bɔr ŋa̱t ɛ. Cɛ nɛ out power. Then we will kɔn nɛ kɔn the student, we are ready to go tomorrow bakɔ. Dee nɛ wä. Mi yɛ thil ram mi dɔ̱ŋ wä puɔ̱ny nɛ dee wä cɛ da̱a̱n kärɔa dee wä mɔ. There are a lot of gaat lɔkä gaat nuäärä ti ŋuan ti dee wä run bakɔ ti dee duel gɔr nɔ ba̱ny piny. There are a lot of people ti dee duel gɔr na bany piny ko dee na ma dee wä solve di. Ko we know what we are fighting for. Ci nɛ tɛr ni kumɛ i ko kumɛ i a i ɣöö ŋu tɛr nɛ ko kumɛ cɛ nɛ go̱r. Nɔmɔ ci ŋa̱t kɛ ci kur mi tɛr kɛ ni jɛ wi̱i̱ ti go̱o̱l ɛ South Sudan. Mi tɛr kɛ jɛ la South Sudan kumɛ would be careful. What mi lätdɛ kɛɛliw. Cause ŋäc jɛ kɛ cam nikɛ mi kumɛ thuɔk. Daa careful. Where to bomb. Guam bä bomb daa careful kɛ jɛ. Ko ci kumɛ wec mi dɔŋ, kumɛ wec mi la wec mi wec South Sudan. But ko we all know the truth. Ɣöö Nuɛri ɛ kɛ yuɔth kɛ piny. Nuɛri, we need ba kɛ erase wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ko ci kɛn bi lɛ obstacle an. Ko jɛn the plan duŋ ja̱a̱ni. They know ɣöö Nuɛr are the only obstacle. Ko dee kɛn plan kiɛn, dee kɛn go̱o̱l kiɛn, dee kɛn anything mi go̱o̱r kɛn lät kɛn dee kɛn lat. Ko kɛn obstacle, let us deal with them. Kɛ duɔ̱ɔ̱p mi banɛ kɛ niɛk kɛn diaal indiscriminately. Ɛ jɛn kui̱ lok guic bok ɛ duel wal. Ɛ jɛn kui̱ lok guic bok ɛ rek stuk. Ɛ jɛn kui̱ lok guic bok ɛ anywhere. Mi dee na dee kɛ jek thi̱n gat ciek ŋuk kɛ ŋuk kɛ ɣöö nɛy ti kɛn diaal run kɛn nɛy ti bi do̱r Nuɛr bi jɔɔc alkä. We know that ŋäcnɛ. Kä jɛn mi ci jɛn mɔ jɛl raar rɔɔda sacrifice kɛ jɛ mɔ kɛ thilɛ lia̱a̱m rial, thilɛ lia̱a̱m leny lia̱a̱. Mi ki̱n li̱w right now ba ji̱ näk ɛ ja̱ŋ cäŋ wee näk ni thar ni thar kä jɛ. Kono every student, every student mi tɔ gɔrɔ right now. Ŋäcɛ jɛ this fact. We know. Ŋäc kɛ jɛ mi cieŋ cikɛ bia Nuäär diaal ŋäc ni kɔn la gaat Lɔɔkä jɛ, ŋäc ni kɔn la gaat Ji̱känyɛ, gaat Gaa-jiök. They know all this fact. Kä kɛ ŋäc kɛn they are ready. Kɛ ɣöö jɛn mi la tɛrkɛ thilɛ mi dɔ̱ŋ mi di tɛr go̱l a gɛr this jɛn mi la tɛrkɛ mi cie jɛn ɛmɛ. Mi ɛ kumɛ mi go̱o̱ri ɣöö ba kumɛ nɔ ba juɔc dɔɔr ŋäcɛ gua̱th kɔn da̱a̱ bo̱k thi̱n ŋäcɛ kɛ. Mi ɛ kumɛ ŋäcɛ thilɛ ji̱ a i̱ ɣöö tia̱a̱k kä ŋa̱t kɛ tia̱a̱k kä Nyirɔl. Te dee bo̱k kä Nyirɔl pan. But kɛ ɣöö kum ci ɛ kumɛ, ɛ kumɛ mi thar ja̱ŋ mi go̱o̱r ɣöö bɛ nɛy ti bä duɔ̱pdä ba clear. For the next 100 years thilɛ ram bi lɛ guɔ̱r, thilɛ ram bi ŋulɛ lɛl. That's why he's doing that. Bɛ gaat kɛnɛ män bɛ kɛ näk. Bɛ ben bɛ män kɛnɛ nyiŋ kɛ dho̱l tiɛn bɛ kɛ bɛ rɛp. Mɛ dee kɔn kulɛ car kɔn Nuääri wun Nuäärä mɛ dee car.